Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Neeb Vwj. Ntawm no ces kuv kuj muaj txog cov xim xaus nkauj nog ncas ntawm no ntau kawg nkaus li. Yog tias nej leej twg ho xav tau coj mus muag, ib yam li tias ua tus nqi zoo nkauj lossis ua tus nqi pheej yig rau peb sawv daws coj mus muag dua ntxiv no los kuv puav leej ua tus nqi zoo nkauj rau peb sawv daws. Yuav txij li tsib lub rov mus rau 10 lub ces kuv ua nqi xim rau peb sawv daws na. Ho yog hais tias txog ntawm cov ntoo lossis cov khoom siv ntawm no no ces lub taub ntawm no ces yog kuv siv ntoo tshaub, ntoo tshaub dawb, yog ib yam ntoo uas nws zoo tshaj plaws na yom, tsis txawj puas tsuaj nyob rau tom tej hav zoov xwb los nws yeej ntsia av lawm tsheej xyoo los nws yeej tsis lwj li no na yom. Ces nws kuj yog ib cov ntoo uas zoo kawg nkaus li, yog tias koj tseem coj los mus tso khaws cia rau hauv tej vaj tsev no ces nws yuav khov ntev heev li. Koj txawm yuav qoj thiab siv li 20 30 xyoo los nws yeej tseem nyob nws zoo li qub na yom. Ces nws kuj yog ib co ntoo uas zoo kawg nkaus nyob rau peb sab teb chaws ntawm no. Ib puag ncig ntawm kuv nyob no ces yam ntoo uas coj los ua tau ntuj tshav ntuj nag nws tsis xob tsis nqawm ces yog ntoo tshaub. Yam thib ob tuaj ces nws yog ntoo ciab. Ntoo ciab no ces nws yog cov uas ntoo ciab nyob rau puag pem laj na yom. Ces cov ntoo ciab no kuj yog ib yam uas thev ntev kawg nkaus, txawm tias tsau tshav tsau nag npaum li cas los nws yeej tsis lwj na. Ces nws yog ib yam ntoo uas zoo kawg nkaus li. Cov ntawm no ces yog ib co pas uas yog peb yuav ua coj los mus rau cov pas qoj na yom, tus hneev nti na. Ces yog tias nej leej twg ho xav tau lossis ho xav pom txog txhua yam txuj ci ntawm Hmoob lossis tej raj tej ncas mus rau txhua yam txhua tsav ces kuv puav leej muaj ntau rau ntawm no. Kuv yuav coj peb los mus saib txog cov xim xaus no, thaum kuv ua tab tom ua tau zoo li no nws ho zoo li cas, thaum kuv ua tau tiav los lawm nws ho yuav zoo li cas. Ces lub sij hawm no kuv tseem tab tom ua ntau kawg nkaus li na. Kuv ua tam sim no ces nws kuj ze li pua lub na yom. Kuv kuj thov kuv tej kwv tej tij tej phooj ywg sawv daws nrog kuv ua thiab, ces thiaj li ua tau tiav zoo li no. Ho hais txog ntawm ib leeg ib txhais tes ua los mus xwb ces yuav ua tsis tau li na ib tsoom phooj ywg sawv daws, vim rau qhov tias nws yuav siv sij hawm ntev heev lossis yuav siv ntau yam cuab yeej cuab tam los mus kho los mus ua, ces nws kuj yog ib qho hais tias ua rau yus siv lub sij hawm ntev kawg nkaus thiaj li ua tau tiav zoo li no. Yuav ua tau ib lub tiav zoo li no mas nws kuj tsis yooj yim kiag li. No ces yog thaum kuv tab tom muab ua tau, tab tom muab txhuam tau tag nrho tib si, kuv coj los mus tsuag tshuaj na yom, nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Ntawm no ces nws kuj yog ntau heev na. Kuv ua ib co rau qhov no, cov uas tab tom muab txhuam muab coj los pleev ces kuv ua rau qhov no na. Nws kuj yog ntoo ciab ntoo tshaub, tab sis thaum peb tab tom muab ua li no na yom, muab tau tso no, muab txhuam tau no ces nws yuav dawb paug tag nrho xwb ces peb yuav tsis paub meej tias lub ciab lub twg lub tshaub twg. Tam sim no ces yog kuv tab tom ua tau tiav los lawm, tab tom muab tsuag tau, tshuaj daj rhuv zoo nkauj tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tias nej leej twg nyiam no ces ho pab kuv yuav na. Ntawm no ces yog cov ntoo tshaub na, cov ntoo tshaub ces koj tsuag tau los ces nws dawb paug ntshiab si zoo li no na yom. Ho cov ntoo ciab ces koj tsuag tau los ces nws yuav daj rhuv lossis nws yuav zoo li no na. Nws kuj yog ib co tias zoo nkauj kawg nkaus na yom. Kuj xim siab kawg nkaus yog tias peb leej twg ho xav tau. Lub sij hawm tam sim no no ces yog hnub thib ob na, ces kuv muab coj los ua tau tiav tag nrho tib si zoo li no. Tus no ces yog tus pas uas hneev nti xyoob xub na, ho cov no ces yog cov uas pas hneev nti twb nees nyob ntaum no na yom. Ces nws kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab ua tau ntau kawg cuag li no na yom. Ces kuj tshuav ntau kawg nkaus ua tsis tau tiav hlo li na. Cov no ces nws tiav yog li uas 20 lub. Ntawm no ces muaj pas huv tib si li no. Npaj xa rau cov phooj ywg sawv daws uas nej twb dag ua ntej li uas ib lub hlis ua ntej lawm, ces cov no yog cov kuv ua tau tag nrho na yom, ces kuv npaj xa tag kis rau peb sawv daws na. Ho cov uas tseem tab tom ua tau es muaj cov tib neeg uas dag hais tias kom ua lub taub hau noog lossis ua lub taub hau li ub li no ces kuv puav leej ua zoo li no huv tib si rau peb sawv daws. Yog tias nej leej twg ho nyiam kom nws zoo li cas los kuv yeej ua tau tag nrho huv tib si. No cov no yog ib co xim xaus nkauj nog ncas uas qoj nkauj. Cov no ces qoj nkauj ces nws yuav nrov zoo thiab kho siab kawg nkaus vim daim npog yuav ntau li no no ces yog cov yuav coj mus, cov no ces yog cov kuv muag xim na, muag zav xim rau sawv daws coj mus muag na yom. Cov no ces xa mus Meskas. Cov no ces yog raj tshuab nkauj, raj tshuab nkauj txhua yam. Tab tom los npaj cov xim xaus no na yom. Cov no ces tab tom npaj es yuav xa mus rau Fab Kis teb na yom, Fab Kis teb ntag. Zoo li no na. No ces yog ciab na yom. Lub no yog ib lub tias haib kawg nkaus muaj lub taub hau nog zoo li no. Lub no yog lub ciab thiab. Lub no yog nib tshaub, nib tshaub na. Kuv yuav muab pleev roj rau, kuv yuav muab sim qoj me ntsis na. Cov raj nplaim ces kuv xa, raj nplaim ces cov no, raj nplaim ces cov no ces yog ua cov raj Hmoob Dawb thiab raj Hmoob Lees. Kuv yuav xa li uas xya lub, tsib, cov no tsib, cov raj nplaim Hmoob Dawb tsib lub, peb lub yog uas yim lub na, yim lub raj nplaim. Hmoob Dawb thiab Hmoob Lees tib si. Ces uas no ces yog cov ncas, cov ncas na tab tom los mus khij hlaws ncas rau ces uas kuj yuav li, sij hawm no ces uas kuj yuav nto li 30 rab ncas na yom, 30 rab ncas. Ces lub sij hawm no poj niam tseem tab tom khi zoo li no, khi tag li no no ces yuav npaj xa lawm xwb na. Kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Xaus no ces plaub lub, plaub lub no ces ob lub no muaj hnab, ob lub me ces muaj hnab zoo li no, muaj hnab rau na. Tsis hawm tau, koj tsis hawm. No lub thib ob na, no lub me, kuj yog lub me thib ob, mas txaij ntsuag zees zoo nkauj kawg nkaus na. Tab sis tsis nco qab muab sab es txaij no tso tuaj sab tod, tseem muab sab txaij txaij no tso tuaj sab tod yus thiab na. Kuj nrov zoo kawg nkaus li. No na, no ces yeej nrov zoo kawg nkaus li na, txhua lub kom yeej nrov zoo kawg nkaus li. Ces tsum tau muab daim no hle los mus li xwb. Yog kuv tej chaw ua raj hu ua no na yom. Tej no ces los mus rau sab hauv tsev no ces yog kuv tej raj uas, cov no yog cov twb ua tau tiav tau tib si lawm coj los tso qhov no xa rau sawv daws xwb na. Ces yog li ntawd yog tias nej leej twg ho xav tau no los ho hu rau kuv. Lub sij hawm no ces xim xaus tej nyuag raj ub raj no txhua yam txhua tsav raj ntawm peb Hmoob ces kuv puav leej muaj txhij muaj txhua, cov no cov loj tshaj plaws, siab tshaj plaws txij nkaus kuv no, cov no nrov zoo tshaj plaws na. Yog tias nej leej twg ho xav tau no los hu xov tooj lossis ho tiv toj rau kuv tus fev ntawm no ces yuav muaj neeg teb nej lossis tias kuv yuav teb nej na.